Baengh orn taux mbuo zuangx muoz-doic. Ih hnoi yie atv norm video an naaiv bun muoz-doic lomh nzoih mangc. Norm video naaiv, Meiv Guoqv mienh muoz mv deix baeqv mbuo zuoh mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung daaih mbuo naaiv Việt Nam deic-bung nziaauc mangc mbuo naaiv Việt Nam deic-bung mienh muoz, Việt Nam nyei deic-bung zaangc. Laengz zingh ndau wuov mv dauh dorc kaeqv, heuc Zioux Kaeqv yiem naaiv Ming Sơn Cun, Thông Nguyên Siex, Tuyên Quang Saengv, Việt Nam Guoqv, ziux duqv video fungx daaih bun yie atv jienv naaiv YouTube bun mbuo muoz-doic lomh nzoih duqv buatc aqv. Laengz zingh camv ndau wuov deix baeqv mbuo zuoh mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung yietc go nyei, yaac daaih duqv taux naaiv Việt Nam Guoqv daaih buangh duqv mbuo nyei Việt Nam Iu-Mienh mienh muoz lomh nzoih. Ceng taux baeqv mbuo zuoh mbuo lomh nzoih cuotv jauv dauh dauh haengh wangc. Mbuo muoz-doic dauh dauh yiem longx baengh orn, laengz zingh camv oc. Wangc Jaang wuov, Fu Ninh wuov, liuz mingh Jangx-Fai, mingh wuov Gueix Ziou, sau jienv mingh, mingh gorx Gueix Ziou liuz daaih nqaang daaih wuov Yunnaamh Saengv, mingh taux Jiem Baengh Nquinc, mingh taux haav Jangx-Fai laangz, mingh saauv nzengc liuz, taux 25 hnoi, yie mbuo bieqc naaiv Yietc Naamh, yiem Maengx Horh Kouv wuov, bieqc mv bung, Lào Cai Saengv, jiex daaih liuz sau jienv daaih, hnoi mingh taux wuov jiex wuov Lai Ziou, wuov Mungv Laaix wuov, mingh taux wuov Dingh Muonz wuov nziaauc liuz jiex daaih, hnoi yie taux Maengx Yienh Mbai Saengv, ih hnoi duqv taux naaiv, duqv buangh mbuo. Yie mbuo daaih, yie mbuo i hmuangv yie Zioux Yungh Gueix, nyei sieqv dorn naaiv Leiz Mienh, Leiz Faam Linh. Jiex daaih yie dauh gorx, Bienh Mienh, Leiz Fuc Linh Buv. Bienh Fuc Linh Buv, gorngv dorngc, Bienh Fuc Linh Buv. Ninh sieqv dorn zoux Bienh Mienh, Bienh Faam Gueix. Jiex daaih nyei cing-jaa, Zioux Mienh, zoux La'ziouh Dorn Mienh. Ninh mbuox heuc Zioux Zanc Cong. Ninh sieqv dorn aeqv, zoux La'ziouh Mienh, Leiz, Zioux Liuh Daqv. Jiex daaih dauh wuov dorc zoux La'bienh Mienh, La'ziouh Mienh, mingh longc La'bienh Nqox. Ninh Zioux Muangx Luangh. Jiex mingh nyei domh miangh haaix dauh zoux wuov La'bienh Mienh, ninh Bienh Muangx Ciang. Yie mbuo yietc zungv yiem Meiv Guoqv daaih mienh daaih hietc dauh. Taux Kiemv Maengx wuov, Sa'baa wuov, Gorngv waac doix naaiv loh. Doix gauh doix deix. Yiem Sa'baa Lào Cai naaiv gauh. Yie gorngv mbuo diqv dien weic dongh nyei bung nie, hmuangx mbuo buangh taux, buatc yie taux ninh biaux mi'aqv laaix. Gorngv leiz gorngv jangv hnangv, ninh oix zuqc mingh, ih hnoi ninh mingh Zung Guoqv. Ninh nor mv duqv yie taux, hmuangx buatc yie taux laaix ninh taux, yaac bun yie dorh jauv mbuo mingh. Nqaeqv naaiv 10 lengh hnoi, ninh ndau doqc tengx bun yie, tengx meih mbuo lorz dorngx bun meih mbuo mingh, mingh nziaauc muoz-doic. Yie tengx mbuo lorz duqv, ih hnoi mbuo daaih norm dorngx, da'yietv norm dorngx nyei. Ih ndorm, ih hnoi mbuo kiv taux, mbuo daaih naaiv da'yietv norm dorngx. Hiuv deix deix mbuo mingh nyuav Tong Nguyên da'nyeic norm dorngx. Tong Nguyên faaux jiex Nam Hongh. Njang hnoi mbuo cuotv nyei Zuqc Haqc, xã Tân Lập, lô xã Tân Lập, i ciang xã, huyện xã Tân Quang. Đấy là njang hnoi, njang hnoi deix aqv, mingh ndiev Thanh Sơn, Thanh Sơn xã Bắc Quang. Liuz hnangv hnoi mbuo mingh Đức Xuân, mingh mbuo nyei fih mengh wuov. Zoux hnoi mbuo mingh Lungh Jaang, dorh deix aqv mingh Thôn Tòng. Lungh Jaang là xã Linh Hồ, Thôn Tòng là xã Bạch Ngọc. Hnangv naaic yie mbuo mingh, yie se dorh mbuo mingh ziex dorngx. Yie mbuo jangx gorngv taux nduov mienh nyei mbuox nzengc liuz oc. Daaih mbuo taux nduov yie mbuo biaux mingh Meiv Guoqv naaic, loz-hnoi yie mbuo caux mbuo se liemh mv leih go, yie mbuo yiem maaih Liaauh Ging, maaih Laauh Guoqv, mbuo yietc zungv taux 1960, 61, 62 naaic, deic-bung faanv lunc. Daaih liuz, faanv taux Nyungc Fuqv Gueix Hoix. Nyungc Fuqv Gueix Hoix naaic, yie mbuo Laauh Ging faanv daic aqv. Aeqv, liuz cingx daaih biaux, maaih deix 74 biaux aqv, maaih deix 75 biaux, aeqv, 76 yaac biaux, 77 yaac biaux. Daaih biaux maengc, Janx se dangv jienv naaic ndaaih oc, maaih diuh domh ndaaih nor cuotv Taiv Guoqv caux Laauh Guoqv longx diuh domh wuom. Aeqv, liuz, domh ndaaih, aeqv, biaux jiex mingh liuz cingx daaih Taiv Guoqv ninh mbuo aengx zoux norm hun, weih i buo norm zorng weih jienv liuz, zorqv biaux duqv bung mienh mingh naaic wuonx jienv naaic. Aeqv, liuz cingx daaih haaix norm guoqv mv nqemh maiv dorh mingh, mingh naaic, mingh zoux sou, mingh naaic, naaic gaax mbuo oix daaih yie mbuo deic-bung mv oix daaih, haaix dauh oix daaih wuov deix ninh mbuo dorh mingh oc. Aeqv, maaih nqa'haav deix zengc wuov deix Meiv Guoqv yaac gorngv fungx mingh hnangv dorngx yaac maaih deix oix nzuonx, Liaauh Ging ninh mbuo yaac dorh nzuonx nyei. Aeqv, maaih deix dongh wuov mv oix nzuonx wuov deix, ninh mbuo oix mingh haaix norm guoqv nor, dorh mingh naaic. Meiv Guoqv naaic se mingh camv dauh daaih. Liuz meih nyei muoz-doic aqv, nduov ken meih nyei muoz-doic. Yie la'zioux mienh ken yie la'zioux mienh, meih la'leiz mienh ken la'leiz mienh, la'bungx mienh ken la'bungx mienh, daaih ih zanc mbuo duqv camv mingh taux Meiv Guoqv. Fungx maiv gaengh cing, taux naaiv dingh hnyangx nduov, hmz hlaax naaiv nduov, yie mbuo zoux norm domh yinh yiem naaic Meiv Guoqv, cingx daaih fungx cing daaih mangc gaax. Mbuo Iu-Mienh mingh taux naaic Meiv Guoqv deic-bung, doqc sou hlang nyei mienh maaih ziex dauh, haih paaix ga'sie fai haih zoux haaix nyungc yietc sai maaih ziex dauh oc. Saauv nzunc mienh mangc gaax mbuo Iu-Mienh mingh taux wuov deic-bung yaac maaih ziex buonc, yaac maaih ziex cing, fungx maiv gaengh cing. Liuz dingh hnyangx cingx daaih fungx cing, cingx daaih bun mbuo lungh ndiev mienh hiuv duqv gorngv mbuo mv fingx mienh naaiv maaih mv zeiz zoqc oc. Hnangv wuov Zong Guoqv wuov maaih domh ziuh naaic ninh mbuo gorngv Jangx-Fai Saengv naaic maaih 24 waanc, wuov Jangx-Huaac naaic ninh mbuo maaih 26 waanc. Gorngv camv gorx liuz, mv baac zien gorngv mbuo mienh maaih ziex naaic ninh mbuo yaac gorngv waac yaac mv nangc doix. Yiem ndiev dongc zaangc nyei gorngv waac se zorpc deix Janx. Yaac maaih deix yaac mv maaih mv bei gorngv ninh mbuo nyei jaa-fin ong hnangv nor aqv. Ih zanc naaiv yietc naaiv caux yie mbuo gauh doix, benx zuqc mbuo zong-zei hiaang heh, yie mbuo biaux mingh yaac dorh duqv deix, mbuo yiem naaiv yaac maaih deix. Ih zanc mbuo koi daaih doix leih mv go, peux norm baav liuz ih zanc yie mbuo ziouc daaih bun doix taux mbuo mv fingx mienh nyei lungh ndiev. Yie mbuo Meiv Guoqv deic-bung naaic biaux gau louh donx mbaengx. Liuz mv haih biaux aqv. Liuz aengx daaux nzuonx daaih lorz yiem Laauh, yiem Laauh dingh zoux Laauh. Zoux die maa, Zong Guoqv yaac zoux die maa, mbuo naaiv zoux die maa. Mbuo caangh laangh daaih mangc gaax, hnangv haaix nor mbuo mv zorpc Janx, mbuo mv fingx mienh naaiv, mbuo yaac loz-hnoi maaih 600 lengh hnyangx mingh bieqc wuov maaih Zong Guoqv, ninh mbuo dunx mienv lo haaix dunx yaac maiv haih zuqc. Ndongc haaix dunx yaac daaih maaih mienh siev mienv nyei oc. Ih zanc mbuo naaiv lungh ndiev naaiv, yie haaix norm dorngx yaac, yie mbuo mingh taux Meiv Guoqv naaic yaac ninh mbuo yaac mv gorngv meih mv duqv zoux meih mienv nor mv gorngv. Sueih binc haaix dauh buoqc zaangc nyei jauv nqa'haav maengx naaic sueih binc haaix dauh yaac zoux duqv mv duqv la'kuqv. Heuc meih nyei guei-gei meih gunv nzipc longx, nyei guei-gei gunv nzipc longx oc. Daaih yie mbuo nzuonx daaih gorngv taux haaix dauh haih daaih se daaih gorngv taux mbuo nyei zong-zei hiaang heh, haaix dauh yaac mv duqv guangc. Mbuo nyei sipv mienv naaiv haaix dauh hnangv nor sipv, hnangv nor mbenc oc, zoux wuonh, yie jaax mienh mv hiuv duqv zoux wuonh. Yie mbuo deic-bung aengx zoux jienv gorngv hnangv nor zoux wuonh, meih qiemx mbu'ziex nyungc ga'naaiv oc, tengx fu'jueiv sipv wuonh. Yaac sipv m'jangc dorn nyei fai sipv m'sieqv dorn nyei biangh, sipv m'jangc dorn nyei biangh yaac zuqc biangh hun oc. Oix zuqc an norm jiex jaux, an fing suix, suix baeqc, tengx m'sieqv dorn sipv biangh nor, m'sieqv dorn naaiv zuqc an norm biangh hun, an zorqv norm yienv an jienv, zorqv deix suix daaih fing jienv, zorqv norm jaux an jienv gu'nyuoz, norm sipv m'sieqv dorn nyei biangh oc. Liuz mbuo mienh jiex seix naaic, Hnangv nor haih bangc duqv zuqc mienh. Liuz mbuo da'yietv oix zuqc lorz mbu'ziex dauh mienh haih zoux duqv mbuo norm yinh, taux baeqv ninh zingh nyei ziangh hoc hnangv nor. Mienh maaih deix mienh mv hiuv, lorz zuqc taux baeqv ninh zingh nor ninh mv maaih dauh laangz zaangc mienh guai nor, ninh mv hiuv duqv gorngv zuqc lorz mbu'ziex mienh daaih oc. Liuz zuqc zoux bun mengh caeqv, bun mengh caeqv naaiv, da'yietv naaiv mbuo sipv mienv hnangv nor sipv, zoux jienv mingh taux yietc dauh mienh, taux ninh mv baeqv ninh zingh ninh nzuonx seix hnangv nor fiou ninh gu'nyuoz haih bun ninh wuov mingh duqv cing jauv oc. Jiex daaih caux mbuo baac dang, baac dang da'yietv baac faam-toi, da'nyeic baac cietv fing, da'faam baac daaih lorh oc. Haaix dauh haih zoux duqv mingh hnangv nor zoux mbuo mv fingx nyei naaiv lungh ndiev camv haic. Loz-hnoi juangc zunh jiex koiv, juangc maaz jiex jaa oc. Seix jiem juangc caux deic-bung yaac mv juangc lungh ndiev ziouc dingh ndau-beih mv juangc aqv. Yie mbuo mv maaih ziqc koiv, mbuo yiem mv bung ziqc koiv. Mba'hnoi dongh norm mba'hnoi ziux mv baac ziux mbuo mv bung njang ndaangc, yie mbuo maengx nqa'haav njang. Hnoi yaac juangc longc, mbuo longc liuz hnoi yie mbuo se daaih longc, daaih wuov mv peux. Liuz da'yietv wuov deic-bung jangv daaih hnangv naaiv yietc norm yienv nor, ninh yienv guinh jienv mingh mba'hnoi ziux dingc nyei, guinh jienv mingh taux yie mbuo njang, taux mbuo njang baac taux yie mbuo njang dongh naaiv dongh wuov norm deic qiu oc. Se hnangv nor, lorz zuqc mbuo wuov deix gorngv mingh hnangv nor mingh Meiv Guoqv mingh taux yie mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh fai hnangv nor naaic se oix zuqc gorngv bun muangx oc. Tin-Hungh yaac maaih sienx nyei, daaih deic-bung haaix dauh nyei zong-zei hiaang hei ninh mv haih nzipc mv mingh aqv. Wuov deix ninh caux Janx yaac maaih nyei, mv baac zoqc mv camv. Yietc norm saengv se zoqc nyei. Hnangv mbuo gorngv nor, yie mbuo maaih taux hnangv yietc norm hiaang naaic, yietc norm saanc naaic, liuz maaih i biaa buonc, maaih deix maaih 10 buonc hnangv. Se yie mbuo maaih 70 liemh buonc, yie yiem norm jaa ziou naaic, yie ganh zuqc yiem yietc norm saanc, yie yiem naaic Oroville norm saanc. Liuz yie gorngv yie Oroville nyei nduov laangz, yie mbuo zuqc maaih 30 liemh buonc mienh mv baac zoqc zoqc nyei mv camv. Se yietc zungv yie mbuo Meiv Guoqv se hnangv nor yiem. Maaih doqc sou nyei jauv, ninh mbuo se Meiv Guoqv se daaih mv ginv haaix dauh mingh taux wuov se baengh, weic baengh fiem nyei mienh aqv. M'jangc m'sieqv longc leiz fih hnangv nzengc aqv. Gorngv maaih dauh meih zoux hlo, gorngv waac wuov deix oix zuqc hnangv mbuo loz-hnoi piqv jienv m'nqorngv fai zoux nyungc mv maaih aqv. Daaih ninh zoux hlo yaac zuqc dau fu'jueiv waac, fu'jueiv yaac caux ninh yaac gorngv duqv waac. Daaih hnangv mbuo gorngv nor gengh baengh fim mienh, haaix nyungc longc tin baengh dangv nziang daaih oc. Liuz zoux maaih caengx leiz mienh nyei, mv baac se hnangv mbuo gorngv nor, deix se mbuo maaih sic se daaih nduov cingv taux caengx leiz mienh oc. Se gorngv mv maaih sic nor daaih baengv nyei, haaix dauh yaac fih hnangv. Hlo yaac nduov, ninh mengh hlo hnangv, ninh sin zaangc ninh nyei nduov, taux mbuo yietc zungv daaih fih hnangv nzengc aqv. Maiv gunv nyei leiz-fingx hnangv nor. Ninh mbuo mingh taux se nduov, dauh dauh mingh taux wuov mv haih waac, haaix dauh zoux loz-benv gorngv zipv mingh naaic ninh oix zuqc dorh mingh nduov, njaaux waac, njaaux waac yietc i hlaax nyieqc buo hlaax nyieqc, dongh haaix dauh haih njaaux duqv waac, hiuv deix nor ninh ziouc maaih wuov janx-doic caux ninh zuoqc deix gorngv, Ov, deix nyei mienh yie dorh daaih, mbuo oix longc ninh cuotv ndau fai oix longc ninh zoux haaix nyungc ninh haih zoux nyei. Naaiv se mv zeiz gorngv ninh yietc hngongx ninh weic laaix ninh taux naaiv deic-bung mv haih waac, aeqv, nor ninh se daaih mingh lorz gong zoux aqv. Yietc dauh zoux mbuo yietc dauh zoux, zoux jienv nor yie mingh zoux jienv norm dorngx norm fongx cangx naaic, hnangv gorngv yietc norm domh dorngx naaic. Yie gorngv nyei mienh yietc zungv haih zoux nzengc mv deix gong oc. Aeqv, liuz nor ninh mbuo lorz mbuo nqorngv-jieqv mienh, daauh dangh ninh mbuo zoux gamh nziex gorngv nqorngv-jieqv mienh naaic nziex kungx nyanc fai mv haih zoux gong oc. Aeqv, liuz ninh mbuo zoux lorz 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 daaih mangc gaax wuov nqorngv-jieqv mienh zoux gong yaac zuqc qaqv, ziangh hoc yaac doix. Aeqv, liuz nor cingx daaih meih zoux nyungc yie zoux nyungc cingx daaih yiem duqv jiex. Fu'jueiv fungx mingh horc doqc sou, maaih nyaanh cingv cingv, maiv nyaanh cingv, dongh hungh jaa cingv. dongh jaa-dingc cingv mingh doqc hlang deix. Liuz nor nduov ninh mangc daaih dauh naaic ninh nqorngv-famv gengh nduov guai aqv nor, ninh hungh jaa-dingc cingv aqv. Naaic ninh mbuo se, Meiv Guoqv naaic se hnangv gorngv ninh mbuo haaix dauh njaaux duqv guai nor, njaaux daaih hnangv mbuo dorh mingh zunc orv nor, mingh ngaatc orv daaih buov deix nyanc. Aeqv, liuz nor dauh mienh doqc duqv sou hlang nor, dingc hnoi ninh tengx zoux duqv nyaanh daaih bun, da'nqaang daaih bun wuov mienh hngongx mienh, wuov mv haih gorngv waac, caux butv-baengc mienh, ninh mv haih zoux mv duqv gong, caux ninh m'zing mbuov ninh mv haih zoux mv duqv gong aqv. Zorqv wuov haaix dauh zoux gong wuov duqv nyaanh camv wuov deix wuov, aengx zorqv buonc, zorqv diqv dien, yietc dauh yietc dauh mouz mienh taux naaiv 4 hlaax mingh taux 4 hlaax, aeqv, zuqc dorh deix sou meih ih hnyangx zoux nyei gong, oix zuqc dorh mingh wuov bun ninh genv aqv. Meih duqv nyaanh naaiv, nyungc zeiv gorngv taux meih duqv taux 100,000 nyaanh yietc hnyangx naaic. Aeqv, liuz ninh zorqv meih nzox lui-houx fai japv mba'biei, haaix nyungc yaac ninh funx nzengc daaih. Aeqv, liuz ninh oix zuqc zorqv duqv diqv dien. Naaic weic meih zornc duqv nyaanh camv mienh oc, ninh zorqv duqv diqv dien. Mv daan mbuo nqorngv jieqv mienh biaux taux wuov, ninh mbuo jiex haaix nyungc yaac fih hnangv nzengc, saauv nzengc aqv. Yietc hnyangx naaic daaih taux wuov 12 hlaax naaic, jiex wuov norm hnyangx yiem saeng-yietv mingh taux wuov 4 hlaax saeng-yietv fai 16. Aeqv, ninh mbuo saauv deix, saauv daaih liuz haaix dauh duqv nyaanh camv zorqv nzengc daaih, aengx dorh mingh zoux domh zuangx gorn, aengx dorh daaih bun cuotv. Maaih deix wuov bun mingh zoux jauv, mingh jauv waaic, aengx dorh mingh ceix jauv. Maaih deix bun mingh naaic yuoqc dorngh tengx wuov haaix dauh mv maaih zinh, ninh m'zing mbuov mingh wuov deix caux ninh gox hnyangx-jeiv duqv 65 hnyangx, ih zanc tiuv taux m'jangc dorn 65 hnyangx duqv nyanc nyaanh aqv. Da'faanh mbuo nyanc taux mbuo seix jiex, sieqv dorn naaiv 60 hnyangx, ninh mbuo bun yungz loz nyaanh. Yungz loz nyaanh naaic mv bung hnangv gorngv mbae daaih wuov, mv zoux gong aqv. Yietc hlaax nyieqc naaic saeng-yietv wuov hnoi saauv taux 30, 31, maaih hnoi maaih hlaax, i hlaax 31 nor, maaih hlaax yaac 30. Hnangv nor mbuo ei naaic taux hlaax ninh bun daaih dapv jienv cie hangh aqv. Aeqv, liuz mbuo cie hangh wuov dorh kuaaiv mbuo nyei wuov fangx mingh taux wuov mienh cunv ninh mbuo, ninh mbuo zorqv meih nyei nyaanh ov, mv norm hlaax meih duqv 12 oc nor, ninh mbuo zorqv daaih bun jienv meih aqv. Aeqv, meih zuqc siou baeqv fai liouh wuov oc. Aeqv, wuov deix zorqv bun nzengc meih aqv. Meih mv siou nor bun nzengc meih aqv. Meih siou nor zorqv baeqv siou jienv wuov. Aeqv, hnangv nor. Jiex daaih, mbuo zoux gong naaic, da'hnangv yie gorngv nor, mbuo zoux gong camv aqv, duqv nyaanh camv aqv, ninh mbuo siou camv deix, duqv nyaanh zuqc siou zuqc deix. Aeqv, funx taux gorngv mbuo diqc jangv hnangv la'bin dangv doix daaih fih ndongc caux ninh mbuo nor, mv zuqc bun yietc norm. Meih yaac mv tipv ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv tipv meih. Weic deix funx daaih hnangv mbuo gorngv nor, yie mingh zornc mv baac yie oix zoux, mv baac zoux gong mv duqv camv. Aeqv, liuz ninh mbuo funx daaih gorngv, o, meih zoux nyungc gong se daaih duqv nyaanh mbu'naaiv nor, ninh mbuo yaac mv zorqv meih nyei. Hnangv nor. Aeqv, se gorngv meih funx gorngv meih duqv zoqc, ih hnyangx yie maaih biaa dauh fu'jueiv nor, yie duqv naaiv 25,000 nyaanh hnangv nor, weic yie deix fu'jueiv mv beuv nor, ninh mbuo aengx zuqc bun deix. Ninh mbuo zuqc tipv deix bun meih gorngv, o, meih dorh fu'jueiv naaic duqv i biaa cin ni fai yietc hnyangx dorn naaic, ninh mbuo aengx tipv deix deix zinh daaih nor. Meih henv nor meih, ninh mbuo tipv deix meih, meih funx daaih meih suei nor meih zuqc tipv deix ninh mbuo. Naaic maiv gueic ninh mbuo longc baengh fim nyei, baengh dangv. Jiex liuz mbuo haaix deix mv bieqc hnyouv deix naaic, mbuo deic-bung yie mbuo maaih zuqc nzuonx zoux lingh deic nyei. Lingh deic zoux mv jiex. Ninh mbuo zoux lingh deic mienh naaic, maaih nyaanh camv haic. Yietc norm cie naaic ninh mbuo maaiz taux 200-300,000 oc. Ninh mbuo zoux lingh naaic ninh mbuo longc laih, laih daaih liuz longc cie-ndaix hlaax cuqv nyim. Ninh mv longc buoz aqv. Ninh mbuo longc wuov cie-ndaix aiv nyei hlaax jienv cuqv nyim njiec mingh. Aeqv, liuz deix cuqv daaih cunx daaih oc. Aeqv, dieh hnoi ninh mbuo fuqv ndie ninh mbuo yaac longc deix cie-ndaix fuqv aqv. Daaih dapv jienv cie, ndie naaic ndaix aiv nyei fuqv jienv mingh, fuqv dorng liuz duqv aqv. Dieh hnoi meih mbiauh zuoqc ninh mbuo mingh bungx wuov jiex wuom wuov, daic mingh liuz, ninh mbuo ziouc longc cie bieqc mingh aqv. Wuov domh cie sorqv jienv mingh liuz, ziouc naaic wuov sorqv cuqv bieqc naaic gu'nyuoz mi'aqv. Aeqv, biomv wuov cuqv maux guangc nzengc mi'aqv. Aeqv, biomv cuqv jauh aqv. Faaux naaic gu'nguaaic daaih hnangv yietc norm mbiauz-lamz nor, aeqv, daaih diqc norm ziouc niouv jienv daaih taux wuov maengx bung, ninh mbuo ziouc yietv waan daaih jiex, an jienv wuov gu'nguaaic ziouc biomv cuotv aqv. Ninh daaih wuov luqc mv lueiz, ninh zorqv jienv mingh, aeqv, wuov mbuo biomv jienv cuotv aqv. Cuotv taux wuov dauh gorngv mbuox ninh, Ov, buangv aqv naaic. Ninh guon mi'aqv, wuov hnoi mingh mi'aqv, wuov hnoi aengx daaih taux aqv. Ninh daaih yietc dongc yietc dongc lingh naaic jangv haic. Yiem mv bung mangc bung daaih, ndapv nduqc nyeiz hnangv, deix daaih mienh ga'naaiv jangv haic. Mv maaih lingh jaang. Ninh mbuo wuov maaih norm se nyaangh wuom nor, ninh mbuo zoux lingh naaic baengh. Ninh mbuo dorh mingh an jienv lingh baengh gorqv nor, guaaih nie mingh, guaaih mingh guaaih mingh buatc douz njiapc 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 nor hiuv duqv baengh aqv. Ninh mbuo zoux daaih haaix norm dorngx yaac mbuo yiemx daaih ndongc naaiv i ndoqv hnangv. Naaic yietc norm cuqv ndortv jiex mingh mv baac yietc zungv maaih deix zungv biomv mangc mv, yiemx mv jiex gu'nguaaic. Aeqv, norm cuqv haih buic nyaa oc. Ninh mbuo hnangv nor zoux zoux daaih, zoux ziangx aqv, zoux lingh nyei mienh aqv, mbuo mingh maaiz mv duqv yiem lingh naaic, ninh mv maaic hmeiv bun mbuo. Aeqv, ninh mbuo zuqc aengx zoux daaih zoux lingh daaih zoux ziangx daaih liuz, aengx maaih norm maaih dauh loz-beiv naaic yiem hnangv, maaih norm domh mbiauz-lamz, ninh aengx gan deix mienh aengx maaiz aqv. Maaiz daaih fungx bieqc wuov mingh, ninh ziouc daaih aengx puix nqaai daaih liuz, daaih aengx fungx mingh wuov luic hmeiv nyei dorngx. Luic hmeiv cuotv daaih nzunc hnoi ninh zorqv dapv jienv mbuoqc aqv. Nzunc hnoi mbuo zoux saeng-eix mienh naaiv zuqc maaih kuaaiv mbuo nyei nduov fangx, yie maaic hmeiv, mingh taux wuov mingh ninh daaih maaic bun meih. Se gorngv hnangv nor mbuo baeqc fingx mienh maaiz mv duqv. Maaiz se gorngv baeqc fingx mienh maaiz duqv nor zanc zoux daaih zanc. Liuz dingc hnoi wuov zoux saeng-eix mienh naaic zoux mv jiex oc. Maanc horngh an daaih zuqc yiem naaic ninh mbuo zoux ga'naaiv maaic cuotv nyei dorngx. Cingx daaih meih mingh naaic maaiz daaih liuz, mienh daaih taux meih nyei wuov laanh wuov meih koi wuov, liuz haaix norm ziangh hoc koi wuov daaih taux gan meih maaiz. Lai haaix nyungc yaac baac, liuz meih daaih zoux daaih wuov maaih maaic fungx bieqc wuov, ninh mbuo domh loz-beiv naaiv maaiz daaih gan meih maaic cuotv, ninh mbuo ziouc longc ndorpc mbiec. Yie gan meih maaiz nor yietc kuaaiv zinh, dangh yie maaiz taux yie naaiv nor longc kaaix maengx. Nyungc horngh liuz nor se daaih maaih zinh. Dauh loz-beiv naaic ninh yie naaic ziouc njiec hnyangx dorng ninh ziouc zuqc nduov funx aqv. Funx daaih mangc gaax ninh maaic duqv leiz zinh mbu'ziex. Nduov yie ndaauv duqv mbu'ziex oc. Zorqv buonv cuotv mingh liuz yie hmuangv doic maaih nyanc liuz nor, zuqc aengx bun deix zinh wuov domh zuangx wuov norm gorn. Hnangv maaiz ga'naaiv nor, meih daaih gan yie maaiz naaiv nyungc ga'naaiv, yie gorngv mbuo yietc kuaaiv nor, cuotv meih longc nor camv faah buo kuaaiv, duqv buo buon zinh. Dauh dauh ninh gorngv wuov siou wuov suiz oc, maaiz nyei mienh aeqv, oix zuqc cuotv deix nduov suiz. Maaic nyei mienh dieh hnoi ninh ziouc daaih nduov domh zuangx ninh daaih cuotv nzunc hnangv. Ninh ziouc daaih haaix dauh maaic ga'naaiv yaac ninh maaih wuov, ninh mbuo mborqv nzaangc ga'naaiv funx jienv. Liuz dieh hnoi ninh yietv taux yietc hlaax yietc hnyangx ninh dorh mingh saauv aqv. O, meih maaic cuotv nyei mbu'ziex, meih zornc bieqc mbu'ziex, zuqc aengx nduov funx deix bun naaic domh zuangx. Mouz mienh, domh zuangx naaic daaih ngaengc mv njiec, haaix dauh zuqc cuotv nzengc aqv. Dorh zingh duqv meih youz maaih gorngv duqv, meih mbuo naaic mv maaih zaah, yie mbuo ih hnoi naaiv norm dorngx maaih zaah. Ninh ndau yie mbuo mienh yie naaiv zoux zaah. Ninh mbuo zoux lingh zoux zaah. Lingh nor mbuo mv mangc, hiuv ninh mbuo njiec mangc daaih ninh mbuo zoux zaah nyei dorngx. Zaah camv. Yie mbuo wuov ninh mbuo zoux biouv maaic nyei, ninh mbuo zoux bun mbuo, ninh wuov lungh ndiev mienh mingh seix diuv oc, wuov maaih nyungc ninh mbuo heuc web, ninh mbuo ziangh joih ziangh joih nyungc ninh mbuo zoux nyei. Hnangv yie zuangx nyei nqoux, yie zoux zuangx nyei nqoux maaic. Liuz yie mv koi mv baac jiex jauv yie zoux baav jienv maaih deix maaic, maaih deix mbuo nor seix. Gorngv mangc gaax seix mangc gaax kuv, kuv maaic camv deix zoqc, mv kuv maaic zoqc deix. Nduov mbuo hnangv mbuo gorngv nduov mienh daaih maaiz oc. Zoux yie mbuo Mbuo deix njiec ndiangx zoih wuov. Lomh nzoih njiec wuov, yie gan se maiv, mbuo gan lomh nzoih dorh ninh mbuo njiec.